Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat ujuk-ujuk, dek, wancang, cing semuanya dah. Mamang-mamang kita, anjing kita, dende kita, yang ada di mana? Baik, sedar-dar ujuk-ujuk. Kalau kita mah emang punya kata-kata orang Bekasi, banyak yang udah kita contohin di ujuk-ujuk kata-kata Bekasi. Nah, kali ini Baba akan ngasih satu kata, dua kata, kata Bekasi, yang mana ini kata sehari-hari. Kalau kata-kata orang Bekasi mah emang orang sini udah pada ngerti, pada paham. Tapi kan di Bekasi udah banyak pendatang. Ada orang Jawa, ada orang Sunda, ada orang Batak, ada orang macam-macam dah. Sehari-hari dia udah di sini. Dia aslinya pendatang, tapi beli tanah, beli rumah di sini, jadi tinggal di Bekasi. Nah, tatkala kita ngobrol kongko bareng sama orang pendatang, misalkan ke Jawa, ke Sunda, ke Batak, apa Medannya, kadang-kadang dia bingung ngomong sama orang kita, sama orang Bekasi. Ngomong apa katanya? Suatu contoh bahasanya itu bagu baik, bengong baik. Nah, dia bingung. Bengong baik apa katanya? Padahal kalau kata kita mah kan diam saja, bagu aja, itu duduk termenung, duduk diam sampai kayak mikirin apa gitu. Kalau kata kita mah bagu baik, jedog baik. Pas kita ngobrol sama dia, oh kemarin saya lihat mas, kemarin saya lihat lagi bagu baik di bangku. Nah, dia bingung, apa itu bagu baik? Kalau kata kita mah diem baik di bangku. Apa banyak pikiran, apa banyak utang, baru kata nggak tahu gitu. Cuma pas kata begitu bener mah dia lagi bingung, ditanya begitu, bagu baik, begong baik. Nah, di sini kita mau kasih unjuk, kita mau kasih contoh sama ujuk juga mau bapak nih. Bagu baik, bengong baik itu seperti apa? Nah, kalau bengong baik atau bagu baik, yaitu orang yang diam, duduk sambil melamun, duduk sendirian, nggak ngomong apa, nggak apa, rumahnya kayak orang banyak pikiran, seolah-olah banyak pikiran. Kayak contoh begini nih, orang bagu baik, bengong baik, apa yang ditanya ge, kadang-kadang orang nyaut, bengong baik, bagu baik, duduk di bangku gini nih. Ya. Kalau orang Bekasi bangku semata, sekarang mau langka nih bangku senderan tuh, bangku males nih di belakang. Bagu baik ya begini bengong, begini contohnya begini nih. Tuh kayak gitu, bagu, bengong, apa ditanya kadang orang mau, bang ngapain? Kita diem, begini. Nah, orang Bekasi biasanya ngomong begitu. Nah, itu orang apa? Bagu baik, diem baik, bengong baik. Nah, itu kata Bekasi begitu. Contohnya begitu, bengong baik, bagu baik. Nah, kalau orang mendatang kan orang mana-mana nggak tahu. Kita ngomong gitu, om, mas, kang, mana saya lihat ada yang bengong baik, bagu baik. Lah, kata dia, bagu baik, bengong baik apa? Dia bingung. Nah, itu salah satu contoh kata-kata Bekasi ya buat para pendatang yang ada tinggal di Bekasi biar pada paham. Kalau orang Bekasi ngomong yaitu bagu baik, bengong baik, yaitu diam saja, termenung. Kalau bahasa Indonesia termenung baik, termenung saja, seolah-olah banyak pikiran. Oke, itu aja yang bisa Bapak sampaikan. Mungkin nanti kita sambung lagi kata-kata Bekasinya. Itu salah satu contoh yang biasa dilakukan dan dikatakan orang-orang Bekasi dan orang-orang mendatang biar pada paham. Itulah salah satu kata Bekasi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.